It is the 999. Yo, bafethu. Nombe uyayicabanga nami? Mhm. Yo, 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 yo. Triple, yabona 999 ikwaito bekusaseyikwaito la. Yeah, no, Honestly. 999 was the stable. Yo, yo, the king of Right. kwaito, eh? Yes. Yes, definitely. Kusase Nestamu, bo Aba. Nabo Purity. Jo, Jo lungile. Yeah. Bekakuthanda lokho ingane ngathi. Yeah, ukudla kwey'ngane unestar Purity, yabona nje. And there was Zombo. There was Zombo. There was Stitch. Yo, Stitch man. Yes, everybody singing la la la. There was Stitch. Bekakhona uStitch la ubuya khona noma. UStitch uhlala eKagiso. I've actually done some work for him a Ekagiso. While ago, yeah. I used to love the way agcoka ngakhona. Belokugcoka ezinye izinto Ezistitching. ezineyipelete. Yes. Ezistitching. Like isleeve sihlangana nomzimba walento ngesipelete. Yeah. That was dope, kanti angazi ukuthi it's designer stuff. Bengizithengiswa somewhere. That's why No. ngathenge i-shirt le Cantarell. Yeah, Cantarell. Le trumpis khona lama dice a-orange, amanye aphephula, amanye green. Ngathenga lelo shirt, into ebengirasa yona. Ngiyazithanda izinto, shame. Yeah. Bawakaselandile. No, as in i-shirt The shirt uyabona was mawugcokile. Oh, Yeah. ikhala. Ah, uyabonakala. It was too much, jo. Lihle malifakwe itrompisi ngoba ba-different, mara nje ulifakwe iyi-one, hayi khona angeke, hayi hayi, trompisi ani ngena ngibhayizise, hayi. Hayi, bozibhayizela itrompisi. Hayi, beyigqokele. ikena ekhaya apha mo. But South 6, hayi, trompisi ngibulele mina, hayi. A re lekola seitlameng pele orenyane ya bosupa City Power e re keneletse bakeng sa ho kgaola phepelo ya motlakase ho baahi ba sa lefeng ditshebeletso. Moporesidente Cyril Ramaphosa o re o kgolwa hore maAfrika Borwa ba tla tswa ka bongata bakeng sa ho kgetha dikgethong tsa kakaretso, athe mokgatlo wa bobedi o tingela motlakase o tla tswella pele ho fihlella ka hora ya 4 thapama tsatsing la kajeno. Mameletsana ka botlalo horeng ya bosupa. Leso sikhathi ngivele ngithanda ukuthenga izinto engizibona ema-TV. Oh, uyabona? Okay. Yeah, it's all for real. Beyigcoke elinye iteki, ingoma yabo bayishaya no-Heavy D. Iteki lakhona i-one star, ngafuna i-one star, ayisathengiswa manje i-one star. Wayithola? Ngayithola, mara ngiyahleka estradini because kusazi i-all star, hayi one star. One star. But it's all for because i-group, so uma bagqokile bahle ma babaningi. Bona ehe. Thina bengingathi like umdubulo we All All Star, Star. All Star. Bekuyiwo vele, mara beyifaka kwi-Soul for Real da. So wena wayithenga? Ngayibhaya mina. Hey. Ngoba Manje bahleka. Yazi lezi nto mawuzigcoka soyi-one azisafani. Uyangi-understand? Angikaze ngithenge nix nina nibone e-TV. Ah, idelela ngesikhathi sika-Alia. Yes, but that was dope ke. Noma- Yeah, well, we were following dope trends. You were just following trends. Yeah. Hey, yeah. Le yokuyeka Iside Side leyi-one, okay, leyi-one, eh. Sinama-Dr Martens, Yazi ngayenzani? nama-bandana, yabona nje the vibe. Yo, bafethu, uTiyo weBhumshaka waqhina ama-singles, mara wawasika ukuthi esiphongo angazibali isiphongo. Yeah, hayi, wayenza ifringe. Yes. Yeah. Wayenza, hayi vele. So phela lona la nje. isa fringe. The thing is, ziningi vele izinto obongayilandela. Why bowulandela lezo? Ewe, ya fringe. Why bongayenzi esikeleni kaTevin Campbell? Ngise-high Ube school. ready. Ngise-high school leso sikhathi, ngayenza ama-single lawo, ngaphelele esiphongo, bangigunda phambi kwabantwana esikoleni. Yo. Bazokugunda vele. Bathi umbhedo onjani lo wenzayo, bafethu? Kathi no man, no, siyabonga mfethu. Mina vele kudala ngibona vele ukuthi uJesu vele Bona bekanakile. kudala vele uyibhayizela. Eh, hayi, uJesu ungamfaki. Hlukana nemvana. Hayi. Kade uyibhayizela. Akudala mina vele bangangifuni vele. Abo kanye. KoJesu nabo-Abraham, zonke lezi ungiyeka kanjani ngenza into ezinje? It looked nice on TV, Joe Lungsta. I don't know if you know what I'm saying. I know what you're Awuzwa. saying. But it doesn't mean that into mayinhle emntwini nawe izokufanela. Izofanele. Amadelela looked nice on TV, iDr Martin was nice. And we looked absolutely hot. So why kini zibe zisharp kini? Wena bowukhetha into ezi-wrong. Joe, ngathenga le bhruko leli eliphendukayo, elicava leli elikhulu leli eliphelela emadolweni, iyelo phakathi, mawuliphendulela lineyihlahla ngaphandle. Uyalicava lelo? Ishoti yepepe. Ngiyayibona. Hayi, bengasiyipepe mina, angazi mina Yeah, I kanjani. do. Angazi bengilibonaphi. Alangibhayizisa. Livu. Linobuvukusinyana, mawungena ngale emanzini liwola yonke into. Hayi. Mawungena emanzini liyawola, uphuma sowunama-hips upakile enye. Nalo bowulibone somewhere. Ngalibona sami, ngalithanda, lihle TV mfethu. Ayi, mina kudala ngibhayiza, mina kudala ngibhayiziswa kahle kahle. Dala Ngiyabonga. uyibhayiza, dala uyibhayiza. Namanje mara usayibhayizela kithi, namanje ubona uSnoop alukile, wanuka iSnoop. Let's take it back into history. Ah, Snoop Lion. Zinja zasejabulani manje. Hey, jangalala, stand up.